Kenapa orang di tanah haram, akko tanah Mekah, menggunakan pakaian ihram yang tidak berjahit, menggunakan pakaian putih polos? Magi? Melo ilegga iyaro maddeppe'e ko watakkale. Tidak berjahit karena melekat. Tidak ada, degaga anu yebbu koro, putih polos. Ingin membuka kemelekatan-kemelekatan yang ada dalam diri kita. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya manenna kajajiangnge, ye engkaiwe napalabe Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta. De'gaga laing akkatta melo'ki nalomoiang Puang Allah Ta'ala untuk pahangngi alena. Segala kejadian yang ada dalam kehidupan kita, dalam perjalanan keseharian kita, itu tidak lain Allah ingin memudahkan kita untuk kembali mengenal dirinya. Iyaro Puang Allah Ta'ala melo nalomoiakki pahangngi alena. Apakah kejadian itu menggembirakan atau tidak sesuai dengan keinginan? Apakah iyaro kajajiangnge situru'i sibawa cinnata iyarega nade, ceddimi akkattana, melo maladde naita Puang Allah Ta'ala, engka muki ga mulle pahangngi rewe pema pole ri alena. Karena begitu banyak orang yang lahir di dunia ini, maka ega tau jaji ri lalenna iyewe lino tapi nallupai arewekenna. Nallupaiwi lalenna lesu. Gangkanna segala bentuk perintah-perintah agama itu banyak diabaikan. Magi namega tau nacorobiangi sempajanna, napandang entengi pakkasiwianna. Nasaba tau bangsana iyewe samannai nallupaiwi lalengnge melo lisu. Dalam tafsir As-Safwa itu disebutkan, seandainya manusia memahami akan kematian, bennengnge rupa tauwe napahangngi riasengnge amatengeng, nenggarangngi makkeda iyewe lino melo'mi isalai, maka rezeki yang sedikit akan cukup baginya. Namutoni dalle cedde genne tu. Tapi kenapa begitu banyak orang yang senantiasa mengumpulkan harta tapi tidak mengetahui, bahkan tidak mengembalikan hak harta itu? Nasaba nallupaiwi makkeda melo irewe paimeng. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, onro pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng, lebbi battowai na iya pappojinna indo'e lao ri ana'na. Pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng lebbi battowai na iya pappojinna anana'e lao ri indo'na. Sehingga Allah menyediakan kita berbagai macam fasilitas. Pakkakkasa ipake rewe marenggarang rewe pemeng ri alena. Di antara fasilitas-fasilitas yang Allah siapkan, Allah menitipkan keluarga, Allah menitipkan harta, Allah meminjamkan kita iman, napinrengiki teppe. Cuma mega tau ipinrengi teppe de nisseng piarai. Al-imanu yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Yasengnge teppe weddingngi tattamba narekko mega pakkasiwiang ipegau. Wa yanqusu bil ma'siyah. Nennia iyaro teppe'e wa yanqusu bil ma'siyah, weddingngi takkurang, bahkan weddingngi cappu narekko tuli papoleki dosa. Jaji iyaro teppe'e tuli menre nonno, menre nonno, tergantung amalan yang kita lakukan. Sehingga Puang Allah Ta'ala batena nasuroki piara iyaro teppe siaga egana passuroang nasuroki ilalenna agamae. Bahkan Allah menyiapkan berbagai macam bonus, pahala-pahala kebaikan. Pada-padani iye uleng mangoloe, kita ini akan menghadapi bulan Zulhijjah. Iyaro uleng Zulhijjah itu dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Inna arba'ata syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya dalam proses penciptaan langit dan bumi, di antara 12 bulan engka eppa uleng napallaing Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng uleng ipallaing minha arba'atun hurum, yang di dalamnya ada 4 bulan yang dimuliakan. Jaji ko makkedai arba'atun hurum, itu bulan yang dimuliakan. Eppa uleng ipakalebbi. Di antara keempat bulan ini, bulan Zulhijjah engkai nonroi kaminang mariase pallebbirenna. Bahkan semua ulama sepakat, bulan Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab, engka eppa uleng malebbi. Tapi iya kaminang ipakalebbi'e akkoro, punnaiwi alebbireng, iyanaritu bulan Zulhijjah. Bahkan di dalam Al-Quran disebutkan kelebihan Zulhijjah ini. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wal fajri wa layalin ashr." Demi waktu fajar, demi waktu subuh, dan demi 10 malam. Tegewe natuju 10 wenni koro ipakalebbi ri lalenna Korangnge, iyanaritu 10 awal Zulhijjah. Makanya punna itu pallebbireng, bahkan hisabnya jauh lebih besar. Barang siapa yang tidak memanfaatkan 10 pertama pada bulan Zulhijjah, nasingekki Puang Allah Ta'ala, Pak. Engka passinge'na. Upassadiangekko wettu kaminang malebbi, apa bennengnge engka wettu kaminang malebbi saliwenna uleng Ramalang, wettu najello'e 10 pertama pada bulan Zulhijjah menurut Ibnu Taimiyah. Bahkan Ibnu Taimiyah membandingkan ketika 10 terakhir bulan suci Ramadan dimuliakan malamnya, nasaba engka Lailatul Qadar koro, makanya 10 pertama bulan Zulhijjah dimuliakan siangnya. Ipakalebbi ro. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu memberikan contoh. De nengka nasekka mappuasa tanggala 1 lettu tanggala 9 uleng Zulhijjah. Jadi tidak dikhususkan pada tarwihah 8 Zulhijjah dan Arafah 9 Zulhijjah. Tapi mappammula tanggala 1 ipakalebbi ro. Narampe alena anre gurutta tau panritae. Man akrama asyaral ayyami fil Zulhijjah. Nigi-nigi tau pakalebbi i 10 pammulang essona ri lalenna uleng Zulhijjah, faqad akramahullahu ta'ala asyara karamah. Majeppunna ipakalebbi toi ri Puang Allah Ta'ala nasaba 10 pappakalebbi. 10 akaramekeng. Aga ero? Yang pertama, diberikan keberkahan pada umurnya. De nakkeda koro to panritata, ilamperi umuru'na de, tapi ipabbarakkai umuru'na. Apa mega tau malampe umuru'na de nabbarakka. Bahkan Puang Allah Ta'ala narampe lalenna Quran malebbi'e, "Wala tajidanna ahrasan nasi ala hayatin minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanah wa ma huwa bimuzahzihihi minal azabi ay yu'ammar." Eh Muhammad, ita gare naseng iyaro bangsa Yahudi selalu berdoa meminta, "Ya Allah, panjangkanlah umurku, lamperi umurukku." Sementara umur iyaro nellaue de to natattamba barakka'na, bahkan itambaiyami dosana. Tuli natambaimi pangkaukenna. Makanya tidak semua umur yang panjang itu berkah. Tapi semua umur yang berkah itu pasti malampe passengerenna. Yang kedua, naseng to panritata hifzul liyalihi, ijagaiwi keluargana, jaminannya terhadap istrinya, jaminannya terhadap anak-anaknya. De nasiladde mappallaung, igenneki aga pada napparelluang. Kalau engka pale anurena, ada pamannya, engka napaddibola akkoro, ijamingi koro ri Puang Allah Ta'ala. Iyana nakenna haddese qudsie, "Wa alaika tawakkuli wa alayyal kifayati." Nigi-nigi tau macca massorongengi urusanna, macca massorongengi jama-jamanna, macca massorongengi atinna, "Wa alayyal kifayati," iya tosi genneki aga pada napparelluang. Silessureng lebbiki, nennia tomatoa lebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, itambaiyangngi waramparanna. Wekke iyaro waramparangnge. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, makkaresopa nappa itambaiyang. Tapi ko makkedaiwi itambaiyangngi waramparanna, nakennani yede, makkeda engka yaseng pappedalle tenri sanna-sanna. Terkadang tidak kita merencanakan, de nengka ipunawa-nawai, tapi tappa engka pole iyaro dalle'e. Apakah itu berupa rezeki, berupa materi, berupa kesehatan, berupa iman, dalle maneng moi iyaro. De napaja tuli tattamba iyaro bagi orang-orang yang senantiasa menghidupkan 10 awal bulan Zulhijjah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian dimudahkan saat sakaratnya, ilomoiyangngi narekko madangngi, iluangi kubburu'na, itambaiyangngi tane'na timbanganna, jaji 10 akaramekeng narampe to panritata koro bagi orang-orang yang senantiasa memuliakan 10 pertama bulan Zulhijjah. Bahkan puncaknya, maggere'i tauwe, makkarobai, magana iyaro parellu akkarobangnge. Bahkan kurban ini dimulai pada zaman Nabi Adam alaihi salam. Wettunna iyaro dua wijanna massilessureng. Seddi isuro manengngi makkaroba, iyaro seddiewe nabbariangngi kaminang makanja'e, nabbariangngi kaminang makessingnge. Yang satu ini makkeda, "Eh, ajjana na makessing ladde yabbariang." Magi, iyaro Puang Allah Ta'ala de'to nasenanre. Ternyata walhasil tertolak. Inilah yang menjadi isyarat ketika ingin berkurban, maka persembahkanlah yang sempurna. Persembahkanlah yang terbaik. Engkana tu narampe ri lalenna kitta fikih makkeda, ajjana na caca'e. Iyena sokku'e olokolo'na. Kenapa? Karena kita ingin mempersembahkan yang terbaik. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu, melo ipakkeguna madecengngi tungke-tungke wettu iya engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna atuo-tuongetta. Engka siaga egana pallebbireng nataroakki Puang Allah Ta'ala, cuma terkadang kita tidak memperhatikan itu. Magi? Nasaba napasibukki jama-jamang linota. Taddampengekka maraja, Pak. Yulleniga pasilaingngi rasana esso Juma'e sibawa esso-esso laingnge? Padahal manessa tu makkeda iyaro esso Juma'e pangulunna sininna esso. Yulleniga pasilaingngi rasana uleng Ramalang sibawa uleng-uleng laingnge? Yulleniga pasilaingngi rasana 10 pertama bulan Zulhijjah dengan hari-hari yang lain? Kenapa? Karena mereka membawa dengan suasananya masing-masing, dengan keutamaannya masing-masing. Orang yang tidak peka tidak akan mampu merasakan itu. Magai? Karena kesadarannya tertutup dengan kesibukan-kesibukan dunia. Iyanaro gunana memperbanyak istighfar. Untuk apa? Membuka topeng-topeng yang ada di wajah-wajah kita. Membuka hijab-hijab yang ada di dalam hati kita. Magi? Nasaba iyaro melo ipasilengi, Pak. Sehingga kalau dena yulle pasilengi, wajar saja banyak orang yang mengabaikan keutamaan-keutamaan itu. Magi tauwe nacorobiangi, magi tauwe napandang entengi. Nasaba de to nulle pasilengi makkeda maga rasana 10 hari Zulhijjah, maga rasana ko to tudang tengnga benni yase'na sujjadangnge, maga rasana ko to massikkiri ko esso Juma'i. Kira-kira ko to pada massalawa, Pak, engka tu kira-kira bedana rasana salawa'ta ko esso Juma'i sibawa esso-esso laingnge. Yulleniga pasilengi? Kenapa? Karena Allah ingin memperkenalkan dirinya dan Allah ingin memperlihatkan kekuasaannya. Maka pada setiap waktu yang aku berikan dalam hidupmu, ada keutamaan di dalamnya. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan ri lalenna haddese'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Narampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamil amal salih." De gaga esso-esso amalin salih, untuk pegau amala madeceng, ahabbullah, ahabbu ilallahi, lebbi napoji Puang Allah Ta'ala, min hazihil ayyam, dibandingkan hari-hari ini, kata Rasulullah. Yakni 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Makkutanai sahabae, "Wala jihadu fi sabilillah?" Dega nattama iyaro kami amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, mammusu'e ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, namo iyaro nacau to. Namo iyaro nakala to. Kecuali kalau ada orang yang berperang membawa dirinya, membawa hartanya, dan mereka tidak kembali. De nalesu, mate ri ammusurenna, cappu toi waramparanna. Tapi ko lokkami mammusu nengka mui rewe, namo iyaro nacau to, nasa Nabitta. Onro pentingna yasengnge 10 pertama bulan Zulhijjah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri masih ri Puang Allah Ta'ala. Senada dengan hal ini, apa kata Rasulullah? "Wa man kana lahu sa'atan wa lam yudah." Nigi-nigi tau masagena ri sesena, na de naggere, de nakkaroba. "Wala yaqrabanna musallana." Aja lalo naddepperi onroang sempajangnge. Ketika kita ingin menganalisa hadis ini, masagena ri sesena, nekia de nakkaroba. "Fala yaqrabanna musallana," aja naddepperi onroang sempajangnge, yasengnge onroang sempajang pa onroang mapaccing. Yasengnge onroang sempajang de nawedding tama tauwe narekko macarepai. Seakan-akan Rasulullah ingin memberikan gambaran, makkada, narekko engka tau masagena ri sesena na de nakkaroba na to macarepa iyatu. Narekko najello'ni Nabitta makkada to macarepa, de nagaga angke'na waramparangnge, Pak. De nagaga angke'na berejamae. De nagaga angke'na puasai, passidakkai saisae. Magi? Nabitta jello'ki to macarepa. Sementara lalengnge matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, na de gaga missengngi lalengnge sangadinna alenami Nabitta. Melo'ki siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala, musti Nabitta yola lete, Pak. Nabitta mi pura siruntu Puang Allah Ta'ala wettunna ipammeraje. Berarti Nabitta mi bawa pahangi lalengnge siruntu sibawa Puang Allah Ta'ala. Sehingga ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam najello'ki makkeda to macarepa ye, kira-kira engka mo laleng siruntuki sibawa Puang Allah Ta'ala? De to to pusa tangnga ko ilalenna kuburu'e. Taddampengekka maraja. "Fala yaqrabanna musallana." Aja lalo naddepperi onroang sempajangnge. Makanya kurban ini sunnah, tapi sunnah yang dianjurkan. Bahkan alena Imam Abu Hanifah, calalena tetto tungke makkada waji'i ri sesena to masagenae. Imam Syafi'i, Imam Malik najello makkada sunnah yang dianjurkan. Yasengnge sunnah yang dianjurkan, ciceppi luppe nancaji wajib. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Untuk apa sebenarnya kurban ini? Yang pertama, yaro Puang Allah Ta'ala narampe ilalenna Akorang malebbi. Makkada sebenarnya bukanlah darah dan dagingnya yang sampai. Akan tetapi, aga pale melo nita Puang Allah Ta'ala? Iyanaritu ketakwaan. Atturu'e ri parentana Puang Allah Ta'ala. Tennia to darana lettu, tennia to daginna. Tapi atturu'e, ketakwaan. Iyaro melo mi naita Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, sebagai simbol untuk menyembelih sifat-sifat kebinatangan. Melo igere sifat olokolo'e. Aga sifat olokolo yang engka mompo, Pak? Engka dua, dua na bawang urampengakki maladde. Maka ega, tapi dua na garis besarnya. Apa macawe ni tama issa. Aga sifat olokolo iya engka mubba? Yang pertama, engka sifat ri lalenna atinna rupa tauwe melo nappunnangi sewwa-sewwae. Ada sifat manusia, fitrah manusia ingin memiliki sesuatu. Taperhatikangngi garepai. Jajiki pole ri wettanna indo'e de gaga wenna silampa mana ibawa. Magi nakkanre pikirangnge, siaga egana tau mappangewa gara-gara mana. Magi nakkanre akkalenna, biasa lalo purani nawakkafekeng tomatoanna, engkasi anak eppona mallellung. Melo mana nappunnangi sewwa-sewwae. Jangankan harta, keluargae bawang, wija-wijae melo yappunnangi. Wijakku iye, beneku iye, ambo'ku iye. Sementara Allah menegaskan, "Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatus shalihat." Iyatu waramparammu, wija-wijammu na belo-belo lino mitu. Waramparammu itu hiasan. Ayasengnge perhiasan, Pak, de gaga perhiasan monro metta. Pasti maddeppe-deppe mi yasengnge perhiasan. Makanya inilah simbol kenapa orang di tanah haram, akko tanah Mekah, menggunakan pakaian ihram yang tidak berjahit. Menggunakan pakaian putih polos. Magi, melo ilegga iyaro maddeppe'e ko watakkale. Tidak berjahit karena melekat. Tidak ada, de gaga anu yebbu koro, putih polos. Ingin membuka kemelekatan-kemelekatan yang ada dalam diri kita. De namarigaga mupoji anakmu. De namarigaga mupoji waramparammu. Tapi aja lalo pappojimmu lao ri wija-wijammu, ri keluargamu, waramparammu, jama-jamammu, lebbi mariasei naiya pappojimmu ku Puang Allah Ta'ala. Siaga egana tau napaddimonri parentana Puang Allah Ta'ala nakarana anakna. Napaddimonri parentana Puang Allah Ta'ala nasaba jama-jamanna. Sementara tuli mengakuki usompai Puang Allah Ta'ala. Tapi idi melo matoroi Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Melo ilegga iyaro sipa olokoloe. Makanya iyaro tomatoatta riolo taddampengekka. Yakko de nasanggup pale, de gaga asagenangenna maggere, berkurban, makkaroba nasaba bembe, nakkulle-ullengi, de gaga massekka katutungke-tungke bola, paling tidak maggere manu i tauwe. Tapi tennia tu wajib, Pak, tennia wajib. Pak, ko makkedaki wajib, madosaki ko de to maggere. Tapi magi pale sebagai bentuk simbol ingin membuka kemelekatan, makkeda tennia idi punna waramparang. Sifat rakus yang ada dalam diri, sifat tamak. Iya tonaro sesa e anre gurutta pattasawufu'e, natafsireki ro haddese'e, iya engkaewe napuada alena pangulutta Aisyah radhiyallahu anha. Makkeda iyaro ko to maggere, napasaki pangulutta Aisyah, aja lalo na isalaiwi olokolo iyaro melo igere'e. Makanya orang yang akan berkurban, engka laloki tetto seddena koro mitai. Jaji aja to mabela na setorna doina de nanurusui, nasarakkani bawang panitia. Tapi ko melo i igere, makkeda he loni igere anutta e, jokkani maddeppe koro mitai. Ketika darahnya akan menetes, yettokenni ati, upasigere i sipa olokolo iya engke watakkale. Mega male pake-pake koro, Pak, nalani pake-pake pappedalle, namagi-magi pappedallena masagena sitaung mangoloe. Tapi alena pangulutta Aisyah narampe untuk senantiasa mengingatkan kita bahwa ada sifat-sifat kebinatangan. Gangkanna ketika itu menguasai diri, nafsu hawaniyah, narekko iyaro kuasaiki pappada salama, yita baliwi kanengnge. Magi na yita bali kanengnge, yita gare olokoloe, de nakkeda silessurenna, de nakkeda anakna, wedding napasianre maneng. Jaji narekko engka tau dena napikkiriki keluargana, dena, yang penting tuomui alena sipa olokolo. Iyanaro melo ipasigere. Ingin menghilangkan sifat rakus yang ada di dalam diri kita. Apa de tu gaga cau iyatu anguangengngi, aceccengengngi. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engke riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu tomatoatta, tomatoakku iya maneng, taddampengekka maraja. Segala bentuk aktivitas kita, kejadian-kejadian yang ada di dalam kehidupan kita, perjalanan keseharian kita, matturu toiga wija-wijae, mengkalinga toiga ada benewe yarega lakkaiye, yarega nade, itu adalah salah satu bentuk melo'i nalomoiyakki Puang Allah Ta'ala pahangi alena. Mega tau iyapa namelo rewe marenggarang ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala narekko tabbuttui indo ajena. Banyak orang yang lulus ujian ketika diberikan penderitaan. Mega tau iyapa namelo mainge ko Puang Allah Ta'ala narekko rogiwi dangkangenna, tapi tidak sedikit orang yang celaka ketika diberikan nikmat yang berlebihan, tapi ternyata de nisseng sukkuruki ero pappenyameng. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engke riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tasuke'i aleta. Alena Ibnu Athaillah napasekki. Makkeda narekko melokko rasakangngi, melokko peneddingi, gangka tegai toddo'na teppe'mu ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala, narekko mulleni pappada-padai peneddimmu ri wettu iweremmu paccoba sibawa pappenyameng. Mega tau, Pak, narekko iwerengngi paccoba maka sussa peneddinna samanna melo ni kame lino baja. Sisenna iwerengngi pappenyameng liwa to rio rennunna. Padahal taddampengekka, pappenyamengnge apolengenna ko Puang Allah Ta'ala, paccobaewe apolengenna ko Puang Allah Ta'ala. Iye matotu mabbere paccoba, iye matotu mabbere pappenyameng. Iye matotu mabbere lasa, iye matotu mabbere sehat. Magi na yaseppa engka Puang narekko nawerekki lasa. Mega tau iwerengngi lasa, ipitang amatengeng, be, makuasa tongeng tu Puang Allah Ta'ala. Tapi sisenna yalangngi sehat, yalangngi nyamengeng, engka ga nengka narampe makkeda makuasa Puang Allah Ta'ala. Padahal iye matoro mabbere lasa, iye matoro mabbere sehat. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Engka tau naburaiwi sahaba'na, paja iyaro lasae, aga naseng? Akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Padahal iyaro to malasai Puang Allah Ta'ala mato lasai. Wettunna malasa iyaro magi de to makkeda akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Terkadang melo ipasilengi keadaangnge, melo ipasilengi wettue, hanya persoalan manyameng ga iseddi yarega na de nappa melo ki lisu mainge ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa kemudian arah jarum jam itu, Pak, berputar pas mattawape tauwe tidak searah dengan arah jarum jam? Magi ko mattawape tauwe de napada lolo'na iyaro wettue? Nasaba melo napaissengiki Puang Allah Ta'ala makkeda, "He, melo manekko tu rewe." Makanya setiap kejadian, agi-agi naita mata, Pak, ipahangi, winru ripancajinna Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro hakikinna talle, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi tennia tu makkeda iyapa ipuada inna lillahi narekko to amatengeng. Tennia makkeda ibaca inna lillahi narekko nakennaki paccoba. Namo pappenyameng, Pak. Pak, iya matotu matu pappenyamengnge mancaji paccoba, iya matotu matu paccoba mancaji pappenyameng. Orang yang diberikan ujian kemudian mampu bersabar, makkeda alena Pangulutta Umar bin Khattab akan diberikan empat keutamaan. Tapi siaga egana tau icoba nasaba pappenyameng, tapi de nalulusu pole koro paccoba. Makanya, tadampengekka, meloki lisu mainge, tanennu'i gare. Namutoni de ijokka tana Mekka, weddikki wokko ko pae. Kita duduk diam termenung, makkeda aga je kasi idi he napancajiki Puang Allah Ta'ala. Tega elo ulleta he. Sikira-kira ko napamateki Puang Allah Ta'ala baja, de toga to masiri mappitangi amalae. Aga naseng alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bennengnge pada muitai iyaro witae, bennengnge pada muissengngi iyaro wissengnge, namegangngi tarimu na iya cawamu. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala, namarimakkuannanaritu tennia totu asogireng pada tiwiki masennappa. Tennia totu accarecca pappesanna pada tiwiki masagena. Tennia totu abbatireng pada tiwiki salewangeng. Na iya asennangengnge, asagenangengnge taggattungi bateta bettui timpa laja pitullafina Puang Allah Ta'ala. Namukka engkata pacciccalempui farenggaratta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Siaga egana tau iwereng asogireng, tapi de to nengka namasennang peneddinna. Siaga tau egana iwereng amase-amasengeng, tapi iyamiro tuli sukkuru, tuli masennang peneddinna. Artinya, aga naseng Nabitta, "Laisal ghina an kasratil ard, walakinnal ghina ghinan nafs." Tennia yasengnge asogireng nasaba amegangenna waramparang. Walakinna ghina ghinan nafs, naekiya iya asogireng tongeng-tongengnge, iyanaritu asogireng ininnawa. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Rasulullah sudah memberikan kita contoh. Nabitta biasa yengkalinga malupu, Pak, de naddumpu dapurenna tattellumpenni. Nalaca wettanna batu narekko malupui, tapi depa napura mannasu benena. Makkeda Nabitta kasi-asi, engkalinga gare, Nabitta makkaroba 100 unta. 65 nagere alena, 35 nagere Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Engka mo nengka to sogita idi maggere 100 unta. Makkeda, de tu pale nakasi-asi Nabitta. Tongengngi Nabitta mamase-mase ri tujunna wanua lino atau tongeng linoe, tapi ko persoalan akhirat de nengka narekengengngi, Pak. Iya tosi idi sibukki selle wajue. Tacceddi baruga ceddi waju. Dua baruga, dua toni waju nassuro jai. Eppa baruga, eppa toni waju. Kalamanna de naleppe saro jaina kotu. Tapi sisenna makkaroba tauwe de gaga asenna. Yakko kabotti maccola baka tauwe ulaweng makkokkoe pada mani wita pattapie. Tapi akko engka akkarobang, ita gare engka moga asenna yarega na de. Yang terakhir melo palettukekki, Pak. Narekko purani istor, iniakeng to melo makkaroba, ajjana tacampuruki urusanna panitia. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza, kalladzi yunfiqu malahu riya'an nas." Eh, sininna to mateppe'e, aja lalo musolangi, jangan engkau membatalkan kebaikan-kebaikanmu bil manni wal adza, nasaba bicara salah, nasaba pau-pau rimonri. Pak, siaga egana, Pak, tau nongkosoki alena makkaroba, makkamaja masoli, tapi ternyata nongkosokimi alena madosa. Pura nawaja 2 juta, pura igere akkarobangnge. Ibage daginna, depa napaja tuli rampe makkada, "Wi, sala bage panitiae." Yanu, yanu to, yanu, yanu to. Bahkan siaga egana to, Pak, natoro panitia, alatto yanu, alatto yanu. Akko pale loko mala yanu, anummu mabberang. Napurani nacata panitia, hingga berhak terima iyaro abbage-bagengenna ro. Aja tosi nalele irampe, irampe gangkanna, jakkamma na amala itajeng na dosa mi poleiki, yongkosoki aleta madosa tu, Pak. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulungi padatta rupa tau, engka to tu matu tonnang katuluki. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka laloki siama-ama aja ki nengka sipekka-pekka. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu massempajangiki ko matiki. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu millau doangekki ko matiki. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu anoki ri tujunna calorie. Boleh jadi orang yang dihina itu alena mato matu cado-cado ri bolata ko mata sia tau. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, yakko meloki malebbi ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Nabitta, "Khairun nas man tala umur wa hasuna amalu." Sipokessi-kessingnge siddi rupa tau, iyanaritu malampewi umuru'na namakanja amala'na. Tega yaseng koe malampe umuru'na namakanja amala'na? Iyako nalekki umuru Puang Allah Ta'ala malampe, Pak, jadikanlah umur itu bergegas beribadah kepada Allah. Terutama idi maloloe aja takkada matoapa matu nappa melo makkasiwiang. Makkedai to riolota, iye capa iye cilaka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ketika ajal itu tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur. "Ainama takunu yudrikumul maut." Di mana pun kamu berada, kematian itu yang akan mendatangimu, "walau kuntum fi buruji musayyada," sekalipun kamu berada pada benteng yang kokoh. Deje namarigaga talallu lino, aja kasi tallupai akhirata. Nasaba itu yasengnge umur, Pak Ibu. Makkeda gurutta, yakko 50 ni taung umuru'e, megangnge ni tu umuru tappakewe, ne melo tapake. Karena saya yakin di tempat ini, Pak Ibu, Ibu, detto gaje nallaki wai ko tu. Yakko 50 ni umuru nasa gurutta, Ibu, megangngi ni tu umuru tappakewe melo tapake. Ibu, engkaga tau hadere ri laleng onrangnge umur 100 tahun? Degaga. 90 tahun? 80 tahun? Engka? Eko 20 na taung mapeddini uttunna nappa lo masigi. Cocok nasa gurutta, megangngi ni umuru tappakewe melo tapake. Netona yasengnge iye umuru'e, amatengangnge kada takkalupa yasengnge rupa tau. Turi naseng alena to mompa baja. Paccaramai lagi, Pak, Ibu, Ibu. Paccaramai lagi, belum tentu makkeda maccarama mompi wani pemang. Tennapodo malampe sunge. Amin. Abbuat kuja minta Ibu mappatassela-sela. Gurutta Doktor Kiai Haji Usman Dakam Fakultas Dakwah UIN Makassar, yang semestinya dia takziah malamnya, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala mate rawenna, takziah ko gurutta Doktor Kiai Amrullah Amri MA. Aja tamacaba, Pak Ibu. Bangngi teko masigi'e, kakella-kellani aleta lo masigi'e. Nasaba engka nengka matu wettu meloki lo masigi'e, malasani ko bolata. Engka nengka matu wettu meloki lo masigi, assempajangi to mani ko Pu Imang. Esso wenni marengkalinga ceramah, pada rimompa na malilu lokko agamana Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka biasa pakkiaki guru, Pak. Tana to ko Sidrap. Tomiro kamponna tauwe. Melo ilemma makkada pura loro, makkada majjampola itana je watakkalewe. Bangngi tekko masigi e, purana yero tame assara laba iloroe. Alena ro kiai, Bu, Pak. Engka tau matu melo ilemma koro, nanissengi makkada tau mate je melo ilemma koe, na de mompa na maega. Pajjama masigi, najama manarana masigi e, sesa. Massempajang assara ete yawa engke ko coppo na manare mappaddapo. Iye manenna bangsana de namainga e makkada mateki je tu. Mateki. Namo niga paccarama, Pak, lo maccarama, pole Penra, pole Makassar, pole Berru, pole Sidrap, pole aga. Nako tania idi mainga je tu, Pak. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan mengubah suatu kaum apabila dia tidak mau mengubah dirinya sendiri. Dan kehidupan itu, Pak, hanyalah 2 hari, kata Syekh Muhammad Rajabti, ulama besar dari Suriah, "Hayatuka yaumaini," kehidupan itu hanyalah 2 hari, yauma zar'in wa yauma hasadin, hidup untuk menanam dan hidup untuk memetik hasil. Makkada toi paggalungnge, tau Sidenrengnge, tau Sidrape, iyaro nasenna yako melo makanja taneng-tanemmu, makanjaki caramu mattaneng, nenniya piarai taneng-tanemmu. Makkotoni ronnangnge akkalabarakenna to panritata, akkoki lino mattaneng-taneng, akko matu ahera iduppai taneng-tanetta. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga, yakko meloki malebbi ri sesi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga naseng Nabitta, birru walidain, kalaloki mappedeceng ri dua pajajatta. Taparajang addampa, Bapak Ibu. Sering saya ceramahkan itu masalah orang tua, baik di Instagram, di TikTok, di Facebook, di WA. Mungkin ada yang pernah lihat. Magi je ero ustaz yakko macceramai turi tomatoa narampe. Magi kurampe, Pak Ibu, masalah tomatoa, iya keadaangnge makkokkoe matoani lino. Magi yaseng matoani lino, Pak Ibu, iya nanae nappe sogi-sogi cedde, marommo laddani matempo mabbicara ko tomatoanna. Betul atau tidak, Ibu? Sehebat apapun kalian di mata orang lain, kau hanyalah bocah kecil di hadapan orang tua. Kalau wita ko Facebook e, Pak, kurang lebih 1 bulan yang lalu, engka anak-anak naleppaki indo'na. Naudzubillah min zalik. Naro pura narampe gurutta makkada, "Mupatatti lagi wae matanna tomatoammu karena kecewa kepadamu, iko na anak-anak de mulle mita malla. Tetapi mupatatti wae matanna tomatoammu karena bangga kepadamu, aga nasa gurutta, engkau akan mendapatkan kebahagiaan di dunia dan engkau akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat." Makanya jemaah yang dirahmati oleh Allah, loki bolana tomatoa, Ibu, Ibu. Loki bolana tomatoae, celle-cellengi kasi pabbarassanna, Ibu. Ibu, timpa-timpai pabbarassanna, aga je bahasa Indonesia na pabbarassang? Namoya missa toi tempat beras. Kosmos. Apa? Loki bolana tomatoa, Ibu, timpa-timpai pabbarassanna. Loki bolana tomatoa, Pak, timpa-timpai kulkas nengka moga balena. Makanja ammani anreta sibawa beneta, anreta sibawa lakketa, anreta sibawa anakta. Na engka tomatoatta koro tabbero-bero e arakkongeng, idina anak-anak mabusung loppo. Cuma taggiling mi je kadang e makkokkoe, Pak. Yako idi lo bolana tomatoae, tomatoae mi maliki aga-aga. Betul atau tidak? Okko naseng mala ottina, kaluku, panasa, kaniki. Otti, tomatoanna matoro tebbangngi rotte, nabarempang otona, de managa napampa-pampearang tomatoanna. De to je tu nakkada eganna, Pak, namo cedde'mi ko mannennungeng moi. Namo cedde'mi, oh, ningerrang matokka kasi anakku. Nasaba iyaro tomatoae riolo, Pak, Ibu, narekkekeng tigerro'na yang penting manrewi anakna, karena ekonomi dulu dengan sekarang itu sangat jauh beda. Lopa riolo mabbingkung nappa engka dianre. Kani tomatoae pole galungnge, napodanni kasi benena emma'na, pura manenni ga manre anakta. Makkedai lapong indo, purani naseng deng, idi mani naseng itajeng ri tujunna bolanganna suami. Nagetteng limanna lakkenna, Ibu, manre ri laleng dapurangnge nakerri-kerri ero dakke-dakke nanrewe kasi, onro rajinna riolo. De namelo manre ko yolona anakna, nasubbu arajingenna, de namelo mappitangngi arajingenna ko anakna. Itu orang tua. Oh, timparuki, Pak. Degaga jamatta. Maddenge-dengeki ko bolana matoae. Namo sinrung maggalampungnge takkita tokki. Saba tania idi melli werre kopi golla kessi. Okkoki bolana matoatta. Tapi aga naseng lapong indo? Ammana, bapana, balukengngi potto buroncongnge anakmu, ulawangnge rantewe, aja kasi le pakatunai ko bolana matoanna. Orang tua baik. Makkulleki ri Juppandang, riolo mero, Pak, degaga yakkamajarang ujian wisuda, ujian skripsi, munaqasah, ujian meja, siallella bola nenreke kasi, satu pun tidak ada yang bisa membantu, nasappuro arona, taro nak matuna kasi, yang penting mattuju sikolana anakku. Itu orang tua. Yang ketiga, Pak, Ibu, Ibu, ada yang namanya dilema etis di dalam ilmu kebidanan itu, antara anak dan ibu harus meninggal. Kejadian di Pinrang, sahabat kami, 2 hari mau masuk bulan Ramadan, umur 25 tahun, Pak, memmana yaero anakna ustaz e, mate kasi indo'e, salama anak'e. Dengan kisah yang pernah saya baca, Pak, iyaro nangnge dottoro'e, makkutana nangnge ko lakkenna. Niga nanaseng le passalama, pe anakmu ga atau ka benemu ga? Raba-raba limanna lapong indo makkada, "Dok, assalama i anakku, taro nak kasi lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Kapan pernah kita mampu mengucapkan hal seperti ini, Pak? Iye mo marommo le bali-bali to matoae. Iye mo marommo sissoro-soro makkada iko nappiare nasaba pura manenni le bagi manae. Itu namarigang passe-passe ku imadi, tana to kampokku. Saya harus sampaikan, Pak. Elo mappiare to matoanna ko engka mompa mana. Sisenna pura maneng ibage manae, iko nanaseng piare, iko nanaseng piare. Ketika ada saudara kita, Pak, Ibu, mengatakan hal seperti itu, ala lalo itu tomatoatta. Sebab magai, rata-rata orang yang sukses itu, iyanatu to piare tomatoanna. Rata-rata orang yang masolang itu, yang rusak itu, iyanatu to corobiangi tomatoanna. Seorang guru besar dari Jakarta, Pak. Biasa disampaikan oleh gurutta, Doktor Kiai Anwar Sadat. Iya ko moddani ko tomatoanna, de nengka nakkutanangi siaga ellinna tike. Dia pulang dari Jakarta, ingin ketemu sama orang tuanya, hanya transit di Makassar, lalu Makassar ke Belawa, ke Wajo. Hanya 2-3 jam dia di sana. Apa perkataan ibunya? Onrong-onrong mukko naseng cinampe' na. Aga nasengnge napo guru besar ini, para Pak Prof ini, lawita lagi tappata indo, sukkuru ladde ka kasi. Engka-engka matu wettu meloka mida tappata, otota mani kasi ko boleh lerita. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakko deni gaga tomatoae, Pak, Ibu, wajajunna tu ko boleh kasi ko deni gaga, loki timpa-timpa ila marinna. Yakko deni gaga tomatoae, onrang tinrona tu kasi ko boleh ko to moddani, loki sapu-sapu onrang tinrona. Yakko deni gaga tomatoae, tempat sujudnya di atas rumah, di dalam rumah, mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita, sebab sujud terakhirnya orang tua itu niga ni lo doangang. Boro uttuna, boro alinrona, moto massempajang tengnga benni, lawangi anakna, nillau doangengngi makkada kasi, tapassalama'i keluargana kasi anakku. Itulah orang tua, Pak, Ibu. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah, yekko meloki runtu'i surugana lino siba surugana akhirat, engkaki piarai tomatoatta. Saya, Pak, saya mohon maaf, deko macca, Pak. Banyak mubalig Pinrang itu yang luar biasa. Saya hanya mengandalkan doanya orang tua. Eko paddissengemmi kasi nulle sikama-kamami paddissengekku. Tapi agami, alhamdulillah, maccarama matokka kasi sinrang Pinrang, bahkan sampai kita ke Sulbar, itu bukan karena kepintaran saya, Pak. Itu berkat doanya orang tua. Nasaba magi yakko tomatoatta millau doangakki, nabattu itu arasana Puang Allah Ta'ala, Pak. Makanya kadang kita berdoa itu ditunda doanya. Tattutu memang ilang-ilangina Puang Allah Ta'ala. Tetapi orang tua kita mendoakan sibattu arasana Puang Allah Ta'ala. Makanya Abdullah ibnu Umar pernah bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira?" Aga naseng Nabitta, "Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Ita bawanni indo'mu ko mencawa-cawa cabberu ko yolomu. Ita bawanni ambo'mu ko marokko yolomu. Makko sisa tu Puang Allah Ta'ala akkala barakana," naseng Nabitta. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Quran malebbina, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Makkedai Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musompa sangadinna iya, engka lalo ko mappedeceng ri duai pajajiammu. Pasangguru kami, Pak Ibu, mengatakan dari As'adiyah, nigi-nigi to panyamang-nyamangi tomatoanna, le panyamang-nyamang to tu matu pona'na. Na nigi-nigi to panrasa-rasai tomatoanna, le panrasa-rasa to tu matu pona'na. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Sebelumnya saya berterima kasih kepada Adinda Syarwang Adi Putra. Beliau mengundang kami di tempat ini, Pak Ibu. Nasaba sitongenna je mengurusi paccarama, Ibu. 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 Sitongenna mengurusi paccarama tu maka watang. Yako degagai paccaramai, pengurusi maccarama. Itu watanna ko to mengurusi paccarama. Yang kedua, luar biasa tu itu appalanna to mengurusi maccarama. Saya 40-50 menit ceramah, pada itu appalanna tu to maccarama itu siba to mengurusi maccarama. Aga naseng Nabitta, "Man dalla ala khairan falahu ajruhu mislahu." Nigi-nigi jellokangngi deceng tauwe, napegau itu rijellokangnge, pada-pada appalanna to pegokangngi, tanpa mengurangi pahala orang yang mengerjakan. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kemana bicaraku tanpa salah, Pak, itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.